Уларның яшәү рәвеше иң яхшыһы, юлы иң тураһы, холык-фигыле күркәм, саф. Ислам галиме Имам әл-Газали. Әл-Мисақтан башкорт иле әүлияләр төяге булган. Быны һәр төбәктә, күп авылда булган әүлия каберләре, тауҙары, таштары, шишмәләре дәлилләй. Һәр бер авылыбыҙҙа тиерлек изге йәндәргә бәйле, фәһемле һәм матур тарих бар. Әүлия ғәрәпсенән изге тип тәрҗемә ителә. Нәфсеһен еңеп, рухи дөньяһын, яшәү рәвешен ғибәдәткә, камиллашыуға, Аллаһты иҫкә алыуға бағышлаган кеше. Шулай уҡ исламдың асыҡ һәм йәшерен ғилеменә эйә булыу дәрәжәһенә ирешкән кеше. Әүлия иң әүәл дингә өндәүсе. Ихлас ғибәдәте, йылы мөғәмәләһе, йомшаҡлығы менән барыһына ла матур үрнәк булып тора. Халыҡ шуны элек-электән белеп, Аллаһтың яратҡан ҡолдары әүлиәләргә күрһәткән ихтирамның ҡәҙерен һәм әһәмиәтен бик һәйбәт аңлаған. Әүлиәләр улар Аллаһ Тәғәләнең яратҡан ҡолдары, был тормошта уҡ Аллаһ Тәғәләнең ризалығына ынтылған һәм ризалығына өлгәшкән шәхестәр. Уларҙың күңелдәре йомшаҡ, ихлас булгандар. Улар бөтә яҡтан да камил инсан булып торгандар бит инде, имандары камил булған. Баҙың Башҡортостанда әүлиәләр электән күп булған. Беҙ быны бит инде бик күп сығанаҡтарҙан, китаптарҙан беләбеҙ. Мәҫәлән, Ризаетдин Фәхритдинов был хаҡта яҙып ҡалдырған, Башҡортостанда таралған әүлиәләр тураһында, Морат Рәмзиҙең китаптарына, Тәлфиҡ әл-Әхбар китабында Нәҡшбәндиә тариҡатына торған әүлиәләрҙең исемлеге бирелгән бит инде. Һәм шулай уҡ Ғали Соҡорой китабында яҙып ҡалдырған беҙҙең мындағы Урал, Волга буйындағы шул Нәҡшбәндиә тариҡатында торған әүлиәләр хаҡында. Хозур Учалы төбәгендә изге урындарҙың иҫәбе һаны юҡ. Иҫке Байрамғол ауылы янындағы бейек тау түбәһендә әүлиә ерләнгән. Ҡәбер ташындағы мәғлүмәт буйынса һижри йыл яҙмаһы 651 йылға ҡарай, тип Учалы тарихын ныҡлап өйрәнеүсе уҡытыусы Фәнур Шаһиев. Тау башында ҡәберлектәге ташта яҙылған, мында Шейх Мухаммад Рамазан Аль-Уш ерләнгән тип. Ул 651 һижри йылда күмелгән. Ул Ош ҡалаһынан булған һәм ул Берки хан ваҡытында йәшәгән. Һәм тағала нимәһе ҡыҙыҡ, ул яҙыу күлдәге булған утрауҙарҙың контурын ҡабатлап тора. 651 һандары. Шулай уҡ Ош ҡалаһынан был әүлиә, шул суфи булған, шул килгән. Тағала әйтеренем суфийҙарҙы, күп суфийҙар был яҡҡа килеп йөрөгәндәр. Ни өсөн тау башында күмелгән? Сөнки башҡорттарҙа элек-электән тау башында статуслы кешеләрҙе күмгәндәр. Ни хәттәм статус юғары, шуныңса ҡәбер бейегерәк булырға тейеш булған. Тарихсыларҙың фекере буйынса, ислам дине Урал Иҙел буйына, Башҡортостан еренә 7-8 быуаттарҙа уҡ үтеп инә башлаған. Һуңыраҡ Урта Азия яғынан килгән һәм халҡыбыҙҙың рухына, күңеленә яҡын тәриҡәт, суфыйсылыҡ юлаша нығынған. Ошо дин таратыусыларҙың береһе Әбу Ханифа мәҙһәбенә ҡараған суфый, тәриҡәт әһеле, Учалы ерендә һуңғы төйәген тапҡан Мөхәммәд Рамаҙан әүлиә була. Суфыйсылыҡ исламда кешене боҙоҡлоҡтан һәм рухи яҡтан тәрбиәләүгә йүнәлтелгән эштәрҙе үҙ эсенә алған дини тәғлимәт. Ябай мосолман бер ҡасанда әллә ҡайҙа ер ситендә йәшәгән башҡорттарға килеп йөрөмәҫ ине. Суфийҙар ислам динен таратыр өсөн һәм дөрөҫ юлды күрһәтер өсөн башҡорттарға килгәндәр. Ислам динен таратҡандар, ислам ҡағиҙәләрен өйрәткәндәр. Һәм шулар арҡаһында беҙҙә ислам динен таралған һәм шул ислам динен таратҡан кешеләр күбеһенсә әүлиә тип иҫәпләнеп һәм беҙҙең ерҙәрҙә, беҙҙең районда, беҙҙең ауылдарҙа күмелгән тип иҫәпләргә мөмкин. Халыҡ яратып Мөхәммәд Рамаҙандың сығышына баҫым яһап, ер-һыу атамаларын Ош ҡалаһы исеменә оҡшатып, Әүеш ауылы, Әүеш күл, Әүеш тау тип атай башлаған. Изге бәндә булған ерҙә хикмәт бар. Күпмелер ваҡыт үткәс, тау итәгенән шифалы шишмә ағып сыға. Әүлиә шишмәһе апрель башынан май аҙағына тиклем сыға ла, аҙаҡ һыуы бөтә.
Хак мусулмандар ошында килеп һауһынын кандыра. Изге әүлияны искә алып, Аллаһ Тәгаләгә дуга кыла, рухын яңырта һәм шифа таба. Күнәкешләр монда килеп даулангандар бар. Күбенсә күҙҙәрен шул һыу менән даулагандар, күҙҙәренә шул сылатып яки һыу һалгандар, йыуырға тырышҡандар. Икенсенән, ас ҡарынға был һыуҙы эсергә тырышалар, таң менән әҙәп кенә, яйҙап кенә, ҡалаҡтап тигәндәй уяныу менән эсәләр ҙә, һәм ана шул асҡадан ауырыуҙар бөткән ҡайбер кешеләрҙең мында йәйәү килергә тырышҡандар, килер алдынан урада тотҡандар, юлда туҡтап, ваҡыты менән аяттар уҡығандар, доғалар уҡығандар һәм теләк теләгәндәр. Тауға ала менгәндә теләк теләп, аҙаҡтан менгәс кенә һыуҙы алып, самалап кына, әҙәп кенә шулай алырға тырышҡандар. Аллаһ күктәрҙең һәм ерҙең нурылыр. Аллаһ ихтияр иткән кешеһен шул нурға ирештерә, дип әйтелә Нур сүрәһендә. Яҡтылыҡҡа әйҙәүсе пәйғәмбәрҙәр заманы үткәс, был бурысты кемгә йөкмәтә Раббыбыҙ? Аллаһ уларҙың варифтары әүлиәләргә. Аллаһ ер йөҙөнә 124 мең пәйғәмбәр ебәргән, һәм әүлиәләрҙең һаны ла һәр ваҡыт ахыр заманға тиклем шул сама буласаҡ, ти дин әһелдәре. Хикмәте күп был донъяның. Ябай аҡыл менән аңлап бөтмәҫлек уның серҙәре. Беҙҙең халҡыбыҙҙың рухи остаздары булып тора әүлиәләр. Улар ауылдарҙа бит инде менә элек халыҡты уҡытҡандар да, дауалагандар да. Улар шул уҡ ваҡытта халыҡтың табиптары ла булып торғандар. Әгәр дә малдар ауырһа, малдарҙы өшкөргәндәр, кешеләр ауырһа, кешеләрҙе өшкөргәндәр, бөтә яҡтан да халыҡҡа ярҙамсы һәм терәк булып торғандар. Һәм әле уларҙың әҙ булыуы, юғала барыуы бит инде халыҡтың тәртибенә йоғонто яһай. Элек әүлиәләребеҙ күп булғас, халҡыбыҙҙың да әҙәп әхлаҡ яғынан, мәҙәни яҡтан ныҡ юғары кимәлдә булғандар. Һәм әлбиттә, хәҙер ҙә әүлиәләр бар, әммә улар йәшерен. Сөнки ер йөҙөндә теге гармония булһын өсөн, яманлыҡ менән яҡшылыҡ булһын өсөн, Аллаһ Тәғәлә һәр ваҡыт әүлиәләрҙе барҡылай инде. Әйтеләр бит инде 40 кеше араһында мотлаҡ бер әүлиә була тип. Әммә ул әүлиәләр йәшерен, беҙ уларҙы белмәйбеҙ кем икәнен. Ул кеше үҙе лә белмәй үҙенең әүлиә икәнен. Һәр бер әүлиәнең үҙ тәғәйенләнеше. Ул юлында осраған кешеләрҙе үҙенең гүзәл холҡо, йомшаҡлығы менән яҡшылыҡҡа, ғилемгә саҡыра. Үҙ заманының абруйлы һәм алдыңғы шәхесе Ғабдулла Сәйди 19-нсы быуат атағында Муллаҡай ауылында мәҙрәсә төҙөй. Унда йылына 400-гә яҡын бала белем алған. Уҡыу йорто әле лә ныҡ, яҡшы һаҡланған. Үткәндең шанлы тарихын һөйләгән һымаҡ. Мөхәммәт Ғабдулла Сәйди ҡартатайымдың үҙенең мында нигеҙе, өй нигеҙе, Муллаҡайҙың ошонда урта тошта, уның ошонда үҙенең теге имени булған, ошонда ултырған, уның теге мәҙрәсәнең йорттары ултырған, ятаҡханаһы булған, теге ашханаһы булған бит инде. Бер һүҙ өндәшмәһә лә, әүлиәнең һын һыпатына, үҙен тотошона, яҡты йөҙөнә бер ҡарауың етә. Йөрәгеңдә Аллаһҡа һөйөү ҡабынып, көндән-көн артҡаны һиҙелә. Телең, булмышың да зикергә күсә, һәм йөрәгеңдең һәр бер күҙәнәге Аллаһ тип тибә, һулҡылдай, тыныслыҡ бирә тиҙәр. Баймаҡ халҡы ишандың Мөхәммәт Әнүәр улында, Зәйтүнә йәнсәрендә әүлиә тип һанай. Сөнки совет заманда ла улар бер нәмәгә ҡарамай, Ҡөрьән һәм сөннәтебеҙ ҡушҡанса ғүмер итә. Күрше тирәһен, Баймаҡ халҡын гүзәл әхләге, күркәм сабырлығы менән арбай, уйландыра, дингә һөйөү уята. Мөхәммәт Әнүәр Сәйди ҡартатайым һөйләй торғайны. Минең Мөхәммәт Ғабдулла атайым шул хәтлем ғалим булды тине. Уның ғилемлеге ныҡ көслө булды. Ул бит 35 йәшенә һәттем уҡығандан һуң ғына бәлә ҡайта бит инде. Йәш саҡтан уҡыған, бала саҡтан 6 йәштән уҡыған бит инде.
Шунан һуң ул Бохарала гыйлем алган, Египеткә барып, Мысырга шул барып, Каһирәгә барып, шул гыйлемдәр алган бит инде. Шунан һуң ул 14 тел белгән. Минең картатаем һөйләй торгайны. Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатаем әйтә торгайны. Атаем 14 тел белде ти. Ул үзе 7 тел беләм ти торгайны. Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатаем 7 тел беләм ти торгайны. Менә ошо йорт Мөхәммәд Габдулла Сәйди картатаем ошо йортты үзе һалган. Бұл йортка, бұл ошо нигезгә хәзер 200 ел инде. 200 менә ошо өйдә минең Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатаем 106 яшенә һәттем яшәне. Зыярат кылырга юлга сыккан кеше өчен 70 мең фәрештә тәсбих әйтеп торыр, диләр. Бында тик Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы дип ихлас ниятләп, әрвахтарга сәлам биреп, уларга Фатиха сүрәһе менән 3 тапкыр ихласты укып багышлау итә. Зәйнулла Ишан менән улар бергә катнашып яшәгәннәр. Һәм дә Мөхәммәд Габдулла Сәйди картатаем мәрхүм булгач, Зәйнулла Ишан ошо күлбә ташын үзенең кулы менән ошо язуларны язып, ошо ташты язып әзерләй. Ул язып әзерләгәндән һуң минең картатаем Мөхәммәд Әнвәр Сәйди картатаем һөйләү буенча Мөхәммәд Габдулла Сәйди картатаемдың укучысы Һибатулла Юмаджид Торойскийдан барып алып кайтып ошонда ошо ташты күлбә ташын куялар. Дин тәгълиматы менән бергә тәрән гыйлемле остазлары шәкертләрен геология, тау эшенә, химия нигезләренә, давылау серләренә һәм башка бик күп кирәкле һөнәрләргә өйрәткән. Йөдәрләгән, меңәрләгән мәртәбәле рухлы шәхестәр үстереп, башкорт yerенә кот, мул бәрәкәт алып килә бөек әүлия Габдулла Сәйди. Гыйлемле һәләтле укучыларның береһе Мәҗәүр хәзрәттең исеме башкорт илендә унан ситтәлә киң билдәле. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل آمين الله. Әүлия Аллаһтың шифаһын yetkерүсе изге яну. Милләтебез хазинаһы. Мәгәрләгән пациентлар өчен алыштыргыһыз табиб була Мәҗәүр Сиражетдинов. Манһар авылында гомер иткән хәзрәткә карата халыктың ихлас һөюе, тәрән ихтирамы һис тә кәмемәй. Был йылылык буындан буынга тапшырыла килә. Мәҗәүр хәзрәткә килгәндә мин баласактан уның исемен ишетеп үстем, уның үскергән тозын ялап үстем. Без авырып китсәк, ниндәйдер ошо әсәйебез тозды һөрәп сыгарала, шул тозды ялата торгайны. Хәзрәт Алатайның үскергән тозы дип. Шуннан һуң без үзебез яхшы итеп тоеп киткәнебезне исләйм. Күп кенә авыруларга дару шул тоз булды. Һәм дә язып биргән ниндәйдер язмалары, бәлки бетүләре булгандыр, шуларны куллана торгайны. Шуннан адак инде менә фән менән шөгыльләнгәс, безнең тирә-ягыбызда ошо ислам диненең тарихы кайтанан күтәрелеп өйрәнелә башлагас, 90 еллардан мин менә кызыкканам инде үзебезнең кимдер безнең ошо ислам динен безгә алып килгән, кимдер уны хаклаган. Менә Мәҗәүр хәзрәт ул ислам динен хаклаучы. Күпме һыуҙар ағып үткән Урғада йылғаһынан. Мәҗәүр Алатайҙың шәхесенә ҡарата һөйөү ваҡытҡа баш бирмәй. Баймаҡ еренең данлыҡлы табибы тураһында бик күп китаптар яҙылған. Әлхәмдүлилләһ, бөгөн уның шәхесен, биографияһын архивтарҙа өйрәнәләр. Эҙләнә торғас, ниһайәт ысын тыуған йылы һәм тыуған көнө асыҡланды. 1882 йылға барып етеп, шул 1882 йылдың метрикаһында бұл табылды. Мәҗәүр Уйлдан улы Сиражетдинов 9-нчы ғайнуар көне дөньяга килгән. Безнең стилгә күсерһәк инде 21-нче ғайнуар. Мына атаһы Уйлдан Сиражетдинов улы, инде әсәһе Мәргүбә Рамадан кызы дип күрһәтелгән.
Тәкъвалы кулына хөрмәт күрһәткән халыкты Аллаһ яклай, курсый, матур ниятен тормышка ашырга бар яклап ярдәм итә. Тарихи дөрестлек хакына хаталарды төзәтүдә мактаулы гамәл. 1925 елда документ буенча Мөҗәвир хәзрәттең 2 катыны мулла булуы язылган. Ул вакытта инде бик хәлле генә мөселмандар бер үк вакытта 2 катын алып яшәй алгандар. Уларның тәгаен һәрберсенең тәгаенләнгән йорт яшәгән ере булырга тиеш бит мөселман кануннары буенча. Мөҗәвир Уилдан улының ата-бабалары указлы муллалар. Ата-бабалары зур старшиналар. Ул зур башкорт тархандары тукымынан, зур башкорттың теге ул вакыттагы элита тукымынан туган кеше. Шугала уның белемгә ынтылышыла, уның теге тәрбияһеле бөтенләй икенче булган. Менә шундай талантлы кешеләр әлбәттә инде уларның теге башкортларның акыяк дип әйтәйекме, теге килгән шул тамырдан килгән. Әүлияләр төягендә яшәйбез. Халкыбызның 100дән ашу изге шәхесе билдәле. Буга безнең көнгә саклы хакланып тәрбияләнгән каберләре матур дәлил. Безгә уларның билдәле булганын матур итеп карайһы, әдәп менән багаһы ине. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тормышыбыз бүткүһез имтихан. Әбу Хурайра раславынса, Аллаһ Рәсүле саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Минең әүлияләремә дошманлык кылучыларга мин хугыш астым инде." Шуңа күрә әдәпһез кыланган бәндәгә хабак бирә Аллаһ. Хынау артыннан хынау кискән әүлиянең дәрәҗәһен күтәрә. Авыргазы yerендә ерләнгән Сәйид Ягъфар Ишандың да язмышы ябай булмай. Ишан, суфи тәрикаттары етәкчеләрен атаган титул яки кушамат. Бунан тыш Урта Азияла Мөхәммәд галәйһиссәлату ва сәламның затынан сыккан ыры вәкилләрен ишан дип атайлар. Яңы Япар авылы, Иске Япар авылы, Япар Ямбәге 3 авылның тарихы без белүебезчә 1777 елда драгуннар моны Салават ихтилаларының яндырыла, 1300 авыл. Шул мәлдә безнең Иске Йорт авылы яндырыла. Иске Йорттан сыга 3 авыл бүленеп. Менә шул яндырылганнан соң Ягъфар Ишан 10 гаиләһен нәселләрен алып Менә ошо якка безнең Өршәк буена килә, Мәрәт авылына. Менә шуннан соң инде алар әйтеп үткәнсә минең Япар Ямбәгә тигән авыл, бәләкәй авыл. Ну, күршеһендә Мәрәт авыллары бар. Менә шу Мәрәт авылларында алар яшәп алалар. Ягъфар Ишанның атаһы Сәйид Ишан. Безнең шәҗәрә буенча безнең Сәйид Ишан ерләнгән Иске Япарда. Габдулла Сәйди кебек Сәйид Ягъфар Ишан да Пәйгамбәрбез галәйһиссәлату ва сәламның нәселеннән. Көсле дин әһле Бухара кабул калаларында белем алып, тарикат әһле булган. Үзенең шәкертләр, мөритләре менән Өфе, Казан, Пермь тарафындагы авылларда ил гидеп, белем, тарикат таратып йөргән. Риза Фәхретдинов Сәсән телле Йорһудлы Ишандың кайһы бер шәкертләрнең исемләрендә күрһәткән. Габбас бин Габдрашид әл-Кушари, Мурат Бакый Тактауи һәм башкалар. Бүген Ишан кабере янынан кеше өзелмәй. Ни өчен әүлиятилар, алар Аллаһ Тәгаләнең изге бәндәләре үзләре әлеге безнең яшәү рәвешендә лә күрсәтеп тора. Чөнки шундый бәндәләрне Аллаһ Тәгалә bu bəndelər şu əvliyələrini özləri hürmət etib, şu da yolda bir vaxtda özməyinsə gel şunda kelib dualala bolalar. Allah Teala şu izgi əvliyelər hürmətinə şu bəndələrin duaların qəbul etib, bizning rivayətlər boyunca işitəbiz, şu yerlərə kelib kişilər selametlik sorağanlar, selametlik Allah Teala bergan şu əvliyə hürmətinə. Kimlərdir? Gaile baqatı sorağanlardır ağır vaqtlarında. Şonday izgi yerlərə kelgəç, dualar qəbul qılına turgan orunlarda kişi bir her vaqtda ödülməydə ol, ödülməysək də inşallah deyə aytабыз.
Сахаба Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлламды күреп белгән, ислам динен кабул итеп гомеренең ахырына тиклем тоткан көрәштәше. Мияке менән Әлшәй райондары сигендә Илсугыл менән Себенле авылдары араһында яткан Нарыҫтау борон-борондан башҡорттарҙың зыярат ҡылыу урыны булған. Изге шишмәһенән һыу алып сихәтләнгән халык. 16 быуатта тарихсы Шәрәфетдин ибне Хисаметдиндең раҫлауынса, 630 йылда уҡ Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм башҡорт һәм булгар ерҙәренә ебәргән сахабәләр Зүбәйер ибне Зәйед, Абдрахман ибне Зүбәйер, Талха ибне Уфман аша күп кенә башҡорттар ислам динен ҡабул иткән. Беҙҙең Башҡортостанға әүлиәләр мына дин буйында тип әйтәбеҙ, беҙҙең ислам дине беҙгә дин буйлап кергән. Ярыштау, Нарыҫтау, и беҙҙең мына Хөсәйенбәк, шулай бит. И беҙҙең Мөхәммәд Яппар бар, мына Иске Балаҡлауында, бик матур әүлиә. Иске Яппарда бар. Шунан соң инде беҙҙең Йәғәфәр Ишан Өршәк буйында. Ул дин генә түгел, әүлиә генә түгел. Мына алар хөкүмәт бөтә халыҡты көнө-төнө уйлап торғандар алар. Йәшәүшен, киләсәген бер йыл гына алға түгел, 100 йыл быуат алға ҡарап эшләгәндәр. Бик аҡыллы матур эшләгәндәр олатайлар беҙҙең. Урал тауҙары ул изге ер тип иҫәпләнә. Мына Урал батыр эпосында ла ул бирелгән. Беҙҙең ерҙәрҙә бөтә йылғалар башлана. Бу яҡтағы ул Каспий диңгеҙенә лә ҡойған, Төньяҡ Боҙло океанға ла ҡойған, һәм улар бер ерҙә башлана. Йылғалар башланған ерҙә элек көс ере тип иҫәпләнгән. Ә был йылғалар төрлө яҡҡа аҡҡас һәм төрлө ҡитғаға киткәс, ул ерҙә, ул тауҙарҙа изге тип иҫәпләнгән. Шуның өсөн көс йыйырға һәм шул изге ерҙе күрергә типтереп элек-электән килгәндәр әүлиәләр. Шул ваҡытта улар мында күмелгән, улар мына Иремәл тауына килергә тырышҡандар. Беҙҙең башҡорт халҡы элек-электән Ҡөрьәнде һәйбәт итеп уҡыған. Ҡөрьәнде уҡығанда ла беҙгә еңел генә бирелә бит инде, сөнки беҙҙең нәһибеҙҙә өндәребеҙ, Ҡөрьәндә бөтөн булған өндәр менән беҙ һөйләшәбеҙ бит инде. Ҡөрьәнде дөрөҫ итеп еренә еткереп уҡынаһынак, уҡыған кешенең йөрәге асыла. Йөрәге асылғас, кешеләр Аллаһ Тәғәләнең хикмәтен һиҙә башлайҙар. Хикмәт һиҙгән кеше, әүлиәләр, ана шул әүлиәләр менән бергә ҡатнашып, үҙенән өлкән быуындағы әүлиәләр менән ҡатнашып, үҙенә әүлиәлек килә, гел яҡшылыҡ уйлап зикерҙә генә йөрөй. Ул әүлиәләр булған ерҙә бәрәкәт була, ныҡ бәрәкәт була. Алтын, көмөш тә, шундай качестволы була. Һыу ҙа саф була, таҙа була. Бысранған һыу ҙа таҙара, нурлана. Ниндәйҙер ҙур диуарҙар ҡороп, ниндәйҙер ҙур донъялар ҡороп, алтынға, байлыҡҡа ынтылып йәшәмәгән бер халыҡ. Әле лә шундай. Сөнки уның мына бар булмышы Аллаһ Тәғәләнең биргән ошо хузур ерҙәренә, байлыҡтарына, тәбиғәт байлыҡтарына, үҙенең милли ғөрөф-ғәҙәттәренә шуның менән ҡәнәғәт булып, шул ҡәнәғәтлек кисереп, һәм дә суфыйсылык тәғлимәте Йәсәүиә, Нақшбандия орындарының алып килгән шул белемдәр, улар башҡорт халҡының милли фиғеле менән бәйлелер дип уйлайым. Беҙҙең халҡыбыҙҙың холҡо менән, менталитеты менән бәйлелер тип уйлайым. Сөнки ысынлап та беҙҙең халҡыбыҙ бөтәһе лә тиерлек үтә шундай йомшаҡ күңелле, ябай, эскерһеҙ, ихлас һәм ошо ихласлығыбыҙ менән беҙ башҡа милләттәрҙән айырылып торабыҙ бит инде шундай йомарт күңелле, йомшаҡ булыуыбыҙ менән. Шуңа ла Аллаһ Тәғәлә беҙҙе үҙенә яҡын ҡылып, беҙҙе шундай милләт яһағандыр тип уйлайым һәм шуның өсөн дә беҙҙең халыҡ араһында әүлиәләргә күп биргәндер тип уйлайым инде. Бөгөн дә арабыҙҙа вәлиҙәр, тәҡүәлектәре, Аллаһты сикһеҙ һөйөүҙәре ярҙамында Раббының ошо бөйөк дәрәжәһенә ирешеүселәр бар. Әммә уларҙың кем икәнлеге, ҡайһы тарафта йәшәүе беҙгә билдәһеҙ.
Сөнки Аллаһ уларҙы ҡурсып, ябай күҙҙән йәшерә. Әммә изге йәнде әҙәбе, уй-ниәттәренең сафлығы, зикерле булмышы һәм хикмәтле эштәре аша сырамытырга, танырга мөмкин. Боронғыларҙың үҙеңдән башҡаны әүлиә тип бел дигән алтын һүҙе һәр кешегә хөрмәт менән ҡарарға өйрәткән шикелле. Изге урындарыбыҙҙы, әүлиә ҡәберҙәрен, арҙаҡлы шәхестәребеҙ тураһында иҫтәлектәрҙе ҡәҙерләүебеҙ ҙә тыуған төйәккә, кешелеккә, дингә мөхәббәтебеҙҙе арттыра. Эйе, табыныу сығанағы түгел, әммә динебеҙҙе, Аллаһ Тәғәләне тағы ла нығыраҡ яратыуға илһам уятыусы тәрбиә бишеге ул. Гүзәл Башҡортостаныбыҙҙың изге урындары.